Da ste ljudi, sa vama Nemus i snimamo gameplay Happy Wheels. Nije baš ovo neki gameplay kao idemo redom, pa prelazimo nivoje, nego ćemo odigrati neko ovako stazicu. Evo ja ću BMX Park 2. Uhu! Stand back! Stand back! Stand back! Don't go! Save me! Oh no! Whee! Ode mi djete! Oh! Otišao bajk, povedio sam. Krvarim. Ajmo još jednom. Happy Green Hills. Ide dedica u kovicima. Nemoj već da umreš, dedice. Ajde, deda, penji se. Penji se, deda. Invalid. Ja sam invalid. Nije fora, daj bre. Veže ovo je. Koji to deda, vrate. Deda ne zna igrat. Neđi deda. Hoću ovog. Gdje kako cima. U čemu je fora? Wow! Ja se vozim! Uiii! Što je ekstra? Kraj vožnje! Nema, raspust. Vidi kao što krvari. Ajmo dalje. Ajmo još jednu mapicu. Može ova. Moram šalim. Hvala. Čak, šta on sad radi? Jej. Vidite kako se naduvao. Nema. Neka greška. Opet ovaj. Dvenko. Vidi ovo. Ja kad idem sve se ruši. Čak i moja noga. Živ sam, Evo dizalja. I iscimali smo se. Ajmo jednom ozbiljno. Ma daj. Už nije fair. Ja ne mogu da se kačem. A nemaš koju. Ovo je najbolji tačica. Ui!
Oh, yeah. Budi živ. Moram da se zvatim. Dađi, dađi. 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 Oj, dać. Nekom dam. Možda uz ovo. Ovako. Dok ne stignem. To! Hvala što ste gledali, like, subscribe, share. Ukoliko vi znate ovo dobro da igrate, pošaljite mi svoj video klip. Ukoliko ne znate da snimite, napišite u komentarima, napravit ću video kako skinuti program za snimanje i otprilike kako ga koristiti. Pa vi možete sebi da snimite klip kako igrate ovu igru. Hvala što ste gledali, aj čao!